Ising Ichao Maraksida Meeyam Da Thaknaba Aphaba Ising Phanghannaba Leingak Angamba Thakta Hotnari Porompat amadi Chingkhei Ching Water reservoir da leiriba Ising asi chahi asigi November tha phaoba shijinnaba yakhigani haina PHED Minister L Susindro na phongdorakli wafam asi khuyatong traffic island mapada Naga river dagi phongdorakli ba Ising thingpagi hojik thabak chathariba asiga mari lenana paumi singa unaba amada mahakna phongdokhibani Paumi singa unaba aduda Minister L Susindro na hai hojik lamdam asida thokliba Ising Ichao ge marak asida Meeyam Da Thaknaba Ising pinabagi thorang Leingak na Angamba Thakta Hotnari Ichao asina Imphal City ge mafam ayamba Ising thumjin khibadagi tongan ba mafam singda Ising pibada khudong chadaba khara mayoknari khudong chadaba sing ase koknaba mafam singda Ising pinaba thorang paikhatle Ichao asina maram oiraga Water Supply Department na Ising Thaba Yadaba Mafam Singhidamal Imphal East District Leiba Porompat Water Supply amadi Chingkhei Ching Reservoir dagi Ising pinaba thorang paikhatle Kanagumba Singna Ising Loningba Leirabasu Mafam Sing asidagi loba yagani loinana tongan ba Mafam Sing dagi Ising pinaba thorang su paikhatle hojik mafam asida Ising thingbagi thabak paikhatliba si maru oina Imphal East amadi West District ke mafam sing ningthina lambi faunaduna Ising na chingba hondok honjin tawdaba hena khudong chaba pibani hojik Chingkhei Ching Water Reservoir amadi Porompat ke Water Reservoir da Ising marang kaina leidi Ising sing asi chahi asigi November tha phaoba shijinnaba yakhigani haina mahakna phongdokhi Mahakna makhatana hai ngarang numidang Chief Minister yauna pauna kaithel gi drain nipan rom sengdoktuna iram pathakiba dagi pauna kaithel gi oina Ising thumjin ba mafam leiraktre thangal kaithel gi oina su samu makhong da leiba maru oiba switch bulb ama mathau tawram dabadagi Ising ase thumjin duna leibani hairiba Ising ase nambul turel da chithanaba kanna hotnari pauna amadi thangal kaithel da thumjin duna leiriba Ising ase numit nini ge manungda hanagi phibam da hanjin hanba ngamlagani marak asida turel torban da sajiliba yum amadi hotel sing na fata hauti hundokpada mafam chana hundokpiu turel torban ase luna na thamna ba pumnamak na honamin se haina mahat makata ke Sona kanda Ising wari ba jaga singse akhoi huji Imphal East ki jaga da Porompat huji akhoi phajna Ising tanker sing loina pire adagi akhoi huji Chingkhei Ching reservoir da akhoi mafam khara maju pini adoga khumbalampak ti changba yadre hanadi khumbalampak si major oina season reservoir maneba khumbalampak se flood number mo kana changba yagidre aduna sigi huji ki hariba kanogi se Porompat ki se sei Ising adum lobo yane aduga akhoi ji tanker khara leibane ado khoi ngarang budi lowre adu toroga khoi na khara amju kanna honajari ana hoji praja ichinau sing da khoi gi kaigomba isana lobo lakpa gi khudong chaba leibiraga na hairiba khoi gi sigi Porompat ki stage da khoi dum Ising lobo phangane aduga atai mafam khara amdi lei adu so khoi operate tawna tawri adu maru oina hoji adu mahana khoi kanna honajari